snack Platt, wiel ik tweespraakig opwussen bün. Also mien Papa hett nur Platt mit mi snackt, mien Mudder jümmers Hoochdüütsch. Un so weer düsse platte Lisa immer en Deel von mi un is eenfach en Deel von mien Identität. Un ik heff dat eenfach bibehollen, dat ik jedeen Dag in'n Alldag mit mien Papa nur Platt snacken do. Un ja. Mien Alldag mit Platt süht so ut, dat ik mit mien Vadder de hele Tiet Platt snacken do. Denn heff ik op Instagram en plattdüütschen Kanal, wo ik de Storys alle op Platt maken do. Ik maak plattdüütsche Posts. Ik schriev över de WhatsApp, över de Messengerdeenste op Plattdüütsch mit Frünnen, de ik denn ok graad dörch dat Instagram kennenlehrt heff. Un wat ganz spannend is, dat vele Minschen ut mien fröheren Ümfeld op mi tokamen sünd un seggt: Hey, wi snackt ok Platt, laat uns dat bitte versöken. Un so snackt wi villicht mehr en Kuddelmuddel, aver dat warrt immer platter, wat wi maken doot. För mi sluut sik dat överhaupt nich ut, jung to ween un Platt to snacken. Plattdüütsch verbinnt jedeen. Plattdüütsch verbinnt Jung, Plattdüütsch vereent öllere Lüüd. Also för mi gifft dat dor gor keen Entweder-oder. Ik versöök, dat Plattdüütsch in den Alldag von de Minschen, de mi op Instagram folgen doot, wedder to'n Opbleihen to bringen. Oder aver ok produzeer ik en plattdüütschen Podcast, dormit de Minschen, de villicht ok kene annern Lüüd hebbt, mit den se Plattdüütsch snacken köönt, eenfach sik mit Platt ümgeven köönt. Of dat nu de Podcast is, of dat de Storys sünd, de se sik ankieken köönt, of dat Lehrposts sünd oder aver ok plattdüütsche Meditatschoon. So, jedeen, de Plattdüütsch eenfach hebben möcht, aver keen een to'n Snacken hett, de kann op miene Social-Media-Kanäle kamen un eenfach sik mit Platt ümgeven to laten. Ik glööv, dat bruukt op jedeen Fall, dat wi noch apener warrt, noch bunter un keen een mehr utslaat. Ok de, de heel nee sünd un Plattdüütsch lehrt. Wi mööt eenfach en veel grötteret Hart för all de Lüüd hebben, de anfangt, Platt to snacken un, ja, all mit apenen Armen willkamen heten.